Salasai itu ka mamulai batanam. Ya, ka mamulai batanam. Ka baa awak nan punyo sawah tajun dulu. Mamulai namo tu. Ya, untuak batanam. Setelah itu, kalau kami di kampuang, batambah jo Yasin. Lima Yasin ko dimulai cucuran aia nan partamo masuak ka dalam sawah. Kan banyak kan duo tu, ah. Nah, di sinan baserahan aia Yasin tadi. Nah, setelah itu, beko padi lah mulai, lah gadang, kalau basiang kan lah pasti tu, ha. Nah, maka untuk itu, ketika Allah sampaikan kepada kita, setelah kita berusaha, setelah kita bekerja, setelah kita memenuhi ketentuan-ketentuan yang disampaikan oleh dinas terkait, maka setelah itu, selaku atau sebagai kita orang yang beriman, maka berserah dirilah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di sisi lain, hadirin, di sisi lain, kalau seandainya hasil pertanian kita jual, Karena kami selaku dinas pertanian, itu yang sering kami hadapi. Kami memberikan penyuluhan, kami memberikan teknologi, mentransfer teknologi kami kepada petani. Tapi apabila tidak berhasil teknologi itu, kami yang disalahkan. Teknologi kami yang disalahkan. Jadi, itu memang sangat kami hadapi di lapangan. Selanjutnya mungkin kami membuka sesi pertanyaan, sesi Kita kan sebagai mengikuti orang tua dulu kan, kalau kita ingin bertanam itu kan, harus mengambil hari, di mana sikap di dalam agama, kalau kita mengambil hari, atau hari Senin, hari Selasa, Jumat, sebab kan di situ itu kan ada mungkin artinya, tapi kan ndak dikasih tahu kepada kita bahwa hari itu bagus atau enggak kan gitu. Terima kasih, ya. Kawan, tetap dibaco tapi ditambah. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Itu biasonyo kalau sadang makan. Ya. Fi awwali wal akhiri, ya. Lah salasai karajo ko. Nah, ingek sajo wak untuk kegiatan salanjutnyo, itu memang perlu wak kana partamo. Karena bahwa kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa ajza, fahuwa aqta, fahuwa ajzam. Katigo kecek Nabi. Satiok karajo yang dak dimulai dengan bismillah, mako karajo ko jatuah kapado sio-sio, jatuah kapado terputus keberkahannya, ya, jatuah bukan sanang lah berhasil awak, lah salasai lah awak tu mati, ko dak sanang doh. Apo mau berhasil dak pueh dengan hasil nan ado. Jadi, banyak di antaro awak nan model itu, ya. Lai berhasil, terkadang ado urang pempok pulang pergi je. Batuka baru cegak je, dak ado dapek jalan dah. Maka manambah awak nan ado Nabi gitu. Ado awak lai mambuek hasil kurang, nah, tapi bukannyo sanang awak, tapi justru ni, wak nan kok model ko, wak. Ya, artinyo, ndak jo pueh dengan apa yang Allah berikan. Jadi, katigo-tigonyo tu terkadang lah awak dek karajo awak sendiri. Apo karajo itu? Apo perbuatan awak tadi? Memulainya tidak dengan membaca basmalah. Dimulai nah. Kemudian, kalau lah tadi awalnyo kito memang lupo, mako setelah itu, sajo yang akan kito kerjakan berkaitan dengan usaho awak tadi. Kalau mak batanam, taruhlah pas marandam baniahnyo tidak baca bismillah. Tapi beko manyerakan baniahnyo di pasamaian baca bismillah. Setelah itu, ka mancabuiknyo beko ka dianjak ka sawah, baco bismillah. Ka mulai batanam di sawah, baco bismillah, begitu seterusnya. Nah, begitu seterusnya. Jadi, kalau mancuci nan lah berlalu kan ndak ka bisa awak tu doh. Ndak ka bisa. Tapi setelah, mudah-mudahan. Kemudian yang kedua, bahwa Allah memuliakan hari tertentu, bahkan jam tertentu, itu memang ado. Ya. Allah memuliakan hari tertentu, yo. Allah memuliakan bahkan waktu, detik bahkan Allah muliakan. Nah, tetapi memang tak sado awak punyo pengetahuan itu. Kalau dibawa ka urang kini, ya, syirik lo kecek mah. Sado ari elok mah sajo, tak ado ari nan buruak doh, kecek kan? Nah, kalau karanking, cuman urang tuo-tuo dulu ado mancaliak. Ya, ado mancaliak, ado berniat. Contohlah, Bapak Ibu. Di hari Jumat, bagi kami yang pai salat Jumat, kenapa kok Allah muliakan duduak antaro duo khutbah bagi khatib? Nah, apo kebaikannyo doa makbul di situ? Apokah samo khatib nan musajik iko jo musajik nan ciek lai? Pasti indak. Tapi di musajik itu, Allah berikan waktu yang terbaik untuk berdoa katiko khatib duduak antaro duo khutbah di musajik itu. Babedakah jo wakatu jo musajik nan ciek lai? Iyo. Tak ka mungkin samo, tak ka mungkin diseragamkan. Jangankan musajik Syukur sajo nan dakek siko jo musajik Juhuriah tu lah. Juhuriah dakek, atau Nurul Ilmi dakek lah. Samokah waktu makbulnyo? Indak, babeda. Karano duduak antaro duo khutbah khatibnyo tu pasti babeda. Pasti babeda. Jadi kalau dalam satu hari sajo, Allah berikan waktu yang berbeda di duo tampek, apokah lagi awak dalam memulai suatu usaha, memulai suatu pekerjaan.